Zuangx mienh lorz buatc Yesu yiem wuov ngaanc ziqc koiv. Ninh mbuo naaic, Fin-Saeng aac, ziangh haaix daaih taux naaiv? Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo lorz yie maiv zeiz laaix buatc yie zoux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc, se weic zuqc meih mbuo duqv njuov nyanc beuv. Meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Oix zuqc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo weic zuqc yie nyei Die, Tin-Hungh, jiu hatc maaz bun yie, hnangv mborqv jienv yienx nor, bun cing yie horpc nzengc ninh nyei hnyouv. Ninh mbuo ziouc naaic Yesu, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Janx naaiv bung mv zuqc oc. Lengc jeiv nyei sipv taux maaih siang-mienh fai haaix dauh muoz-doic daaih caux mbuo ceng Tin-Hungh nyei fai? Njiec aqc nitv naaic. Tov souv jiez sin. Laengz zingh oc. Souv jiez fuqv. Mbuo daux gaux koi ziangh hoc. Lungh zaangc Diex Ziouv, yie mbuo hnamv korv-lienh yie mbuo nyei Dauh Tin-Hungh, zanc-zanc ziux goux yie mbuo yaac caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh haic Ziouv, Ziouv aac, ih hnoi dongh buoqc zaangc fu-sux Ziouv nyei hnoi, meih goux jienv meih nyei naamh nyouz, mv gunv yiem Zoom fai yie mbuo daaih naaiv nyei yietc zungv, yie mbuo daaih taux naaiv, a'hneiv nyei oix ceng yaac taaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai baengc tongx fai haaix diuc sic caux jauv, Ziouv aac, meih ganh hiuv duqv nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx zorqv cuotv, bun yie mbuo hnyouv mv zuqc guaax taux haaix nyungc. Daaih taux naaiv yaac bun yie mbuo hnamv jienv ceng taaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo laengz zingh oc Ziouv aac, tov cing-nzengc nyei Singx Lingh dorh yie mbuo ih hnoi juangc jienv duqv yiem naaiv ceng nyei Ziouv Tin-Hungh yaac oix duqv haiz Ziouv nyei kuv sienx taux yie mbuo nyei siang-maengc. Dorh ziex mbuo daaih Yesu. Bun lungh nzoih daaih gapv qaqv, gapv hnyouv, gapv sin yaac gapv yie mbuo buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv sou ih hnoi, ih hnoi mbuo baaux yie kungx yiem mbuo nyei nzung sou hnangv. Naaiv nzengc baaux ga'siang nzung, benx nyei nzung, ninh mbuo aengx da'nqaang daaih baaux yiem nzung sou. Lauh lauh nor da'nqaang daaih baaux nor, mbuo haih la'kuqv nyei, gorngv mbuo mv zanc-zanc baaux nor. Souv duqv deix mbuo souv jienv oc, souv mv duqv se mv benx nyungc. Souv jienv longc nzengc mbuo hnyouv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Lamh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv. Weic buangh doic mbuo longc nzoih oix daaih gapv jaax weic Ziouv Yesu. Jiex mingh weic baaux yiem 164. Yie oix mingh taux ziepc nzaangc jaax, weic zuqc yie zoux domh zuiz. Tov Yesu bun yie maaih qaqv, bun yie yietc seix oix ceng. Yie oix mingh taux ziepc nzaangc jaax, weic zuqc yie zoux domh zuiz-mienh. Tov Yesu bun yie maaih qaqv, bun yie yietc seix paaiv ceng ninh. Yie ziouc kaux Yesu bun en, weic zuqc ninh korv-lienh zuiz-mienh. Ih zanc kaux Ziouv cingx duqv njoux, dorh ziex ninh zoux yie Njoux Ziouv. Yie nyunc zorqv yietc zungv guangc liuz, kungx oix gan Ziouv Yesu hnangv. Hnoi-hnoi zoux Ziouv zuov sai-gorx, yietc seix ceng ninh maiv njang-laangc. Yie kaux Ziouv benx yie nyei waac, ninh nyei nziaamv caux nzengc yie zuiz. Yie weic yie nyei ninh zoux Ziouv, tov caux ninh yietc liuz ziangh jienv. Tov Singx Lingh buangh yie nyei hnyouv, bun yie maiv haih maaih nzunc doz, weic zuiz-mienh sienx Ziouv duqv njoux, haih duqv ninh nyei zien orn-lorqc. Yie ziouc kaux Yesu bun en, weic zuqc ninh korv-lienh zuiz-mienh. Ih zanc kaux Ziouv cingx duqv njoux, dorh ziex ninh zoux yie Njoux Ziouv. Zunh da'faam diuh mbuo baaux 226, mbuo zunh sou zunh ndaauv 106. Naaiv 226 ninh gorngv heuc mbuo gunv binv mbuo, mbuo zuangx mienh hnamv gaax zinh ndaangc mbuo ndongc haaix doh naaic ih zanc mbuo duqv benx njien-youh. Weic mbuo njien-youh weic laaix mbuo Ziouv Yesu Giduc maaih mbuo zuqc mbuo cuotv daaih, mbuo muangx cuotv njang daaih sienx ninh daaih maaih ninh ceix bun mbuo duqv gauh nyanc gauh longc gauh hopv nyei naaiv baamh gen nyei naaiv mungv oc, naaiv laengz zingh. Hnamv gaax mbuo zinh ndaangc ceix jaax nor, yie mbuo hnamv maiv duqv oc, hnangv nor, gaax different oc. Binv mbuo zuangx mienh hnamv mangc, yie ganh cingx daaih ndongc naaiv taux loh. Yiem naaiv ziex dauh mbuo doic cien-ceqv, zoux mienh nouh gauh, mienh zunc mingh taaih mingh mbuo. Hnamv taux yie ganh zinh ndaangc, yie hnangv mingh taaih maiv maaih gorx-youz. Hnangv oix zuqc gauh Ziouv Tin-Hungh hnyouv ei, Ziouv yaac maiv nqemh yie ndortv naaiv mienh. Yaac caux bun kouv naaiv zingh mueiz mienh. Tin-Hungh en zingh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv. Dorh Ziouv Tin-Hungh hnyouv ei, Ziouv yaac maiv nqemh yie ndortv naaiv mienh. Yaac caux bun kouv naaiv zingh mueiz mienh. Tin-Hungh siev maengc dorh yie daaih sienx kaux Ziouv. Jiex mingh wuov yie mbuo baaux wuov mv diuh yiem 224, gorngv taux mbuox mbuo gorngv, maiv gunv mienh ging-borqc oix hoic yie yaac cin ninh gan longx Ziouv, muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh gengh guangc nzengc. Yietc zungv tengx jienv baaux. Yie gan longx Tin-Hungh ceix daaih, dorh jauv yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh ceix en weic tengx zorqv mienh hietv deix taaih daaih mingh nyei guoqv dorngx ceng, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh dongh ceng. Tin-Hungh ceix ziangh maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi sienx Tin-Hungh nyei. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv gauh haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi duqv dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie taux zuiz-nzengc. Hnoi-hnoi yie yaac zingh gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh gengh muangx nzengc. Ziouv hnamv mbuo yiem gengh korv-lienh, longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh. Haiz deix ganh yaac duqv zuiz mingh hnoi-hnoi diex jienv mingh taux maiv maaih hnoi-hnoi maiv maaih zanc, maiv maaih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun jienv mbuo dorh baengh orn nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv Yesu, laengz zingh meih dorh yie mbuo, hnamv yie mbuo, goux yie mbuo naaiv norm ziangh hoc, bun yie mbuo aengx duqv nzuonx daaih, aengx juangc jienv duqv ceng taaih meih, yie mbuo nyei Ziouv, ceng meih yietc liuz ziangh jienv dauh Ziouv, laengz zingh meih. Meih yaac bun yie mbuo ndorm muonz nyei maaiz nyanc hopv nyei wuov deix zinh nyaanh bun yie mbuo yaac duqv gaux longx. Liuz yaac bun yie mbuo jangx jienv aengx taux ih ndorm, yie mbuo aengx duqv juangc jienv aengx dorh nzuonx daaih an jienv jiu-baang weic zoux gong yiem jiu-baang longc wuov deix zinh nyaanh. Laengz zingh meih aengx ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh baengh orn nyei oc. Laengz zingh ceng meih dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mbuo baamz jienv hnangv deix mbuo fongc horc mbuo nyei, mbuo maaih nyei zinh nyaanh longc nzuonx bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie mv nqemh meih mbuo njaaux yie, zoux duqv benx mi'aqv. Maaih norm hnoi naaiv yie njaaux meih mbuo. Baengh orn njiec aanx. Ngaeqv lorqc gaux yie gorngv zuqc njiec aanx. Ninh hneiv duqv buatc zungv ih ndorm nduov, my goodness, oh. Okay, mbuo taaih mi'aqv. Yie zeiz deix hnoi, zeiz. Ih hnoi yie njaaux taux daaih yiem wuov da'juov zaang, dongh gan jienv wuov fin-saeng njaaux wuov, borqv jienv mingh yungz maengc nyei nyanc hopv se wuov njuov oc. Ih hnoi se mbuo doqc camv deix nyei. Ging-Sou mbuo doqc camv deix nyei, da'faanh meih mbuo gan yie nor, yiem wuov 1566 wuov tin, da'faanh meih mbuo maiv oix yie hnangv nor gorngv nor, Yo^han da'luoqc zaang, mv nzunc cuotv meih mbuo lorz aqv. 1566 gauh hec deix mbienv ba'lorqc. Mv baac ih hnoi mbuo doqc camv deix nyei, meih mbuo la'kuqv mv dauh Ging-Sou daaih nor mbuo zuqc guaix gorngv oc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc gorngv se wuov mbuo mangc camv deix nyei, liuz nor yie qiemx zuqc buo norm. I think this is working out well. Thanks. Mbuo nyei sound system nyei team nduov ninh mbuo zoux gong longx nyei, ninh mbuo nduov buatc yiem nqa'haav cuotv hanc nzengc. Kouv gau, faaux naaiv daaih baaux nzung zunh doz gauh hec mbuo zoux nyei gong deix nyei oc. But sounds good. Okay, ndaangc mbuo jiez gorn yie daux gaux dangh oc. Hnangv nduov wuov David Hungh gorngv nor, yiem Ging-Sou koi nqoi mbuo nyei, yie mbuo nyei m'zing caux bun yie mbuo haih duqv buatc. Naaiv se yie mbuo ih ndorm daux gaux nyei tov Tin-Hungh zoux yie mbuo hnyouv mau, bun yie mbuo haih duqv buatc. Tin Ziouv sin yie mbuo. Aamen. Fin-saeng njaaux nyei wuov, jiex daaih wuov norm leiz-baaix se Yesu yangh jauv yiem wuov wuom gu'nguaaic wuov oc. Wuom-nenc. I was gonna say that, mv baac yie laaic gorngv wuom-nenc aqv. Yie laaic gorngv shore nyei oc. Mv zeiz oc, naaiv se ganh joux oc. Okay. Yiem wuov wuom-nenc gu'nguaaic weic haaix diuc? Weic zuqc ndaangc ninh hnangv nor, ndaangc ninh oix zuqc nduov hnangv nor nduov yangh naaic wuom-nenc gan nduov ninh nyei sai-gorx wuov, weic zuqc ndaangc naaic aqv se nduov ninh uix nduov 5000 mienh wuov oc. Yiem mbuo nyei Ging-Sou naaic maaih deix ninh mbuo gorngv 5000. Ninh gorngv 5000 weic zuqc nduov zinh ndaangc naaic m'jangc dorn nyei gorngv jaax-zinh fai, m'sieqv dorn nyei jaax-zinh se mv ndorpc m'jangc dorn lorz nzengc, ninh mbuo fiev nyei naaic ninh mbuo kungx saauv m'jangc hnangv hnangv oc. Mv baac wuov yaac maaih m'sieqv dorn yaac maaih fu'jueiv nyei, ninh nor nqa'haav hingv aqv, nduov doqc Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo ga'se mv horpc aqv, mbuo mv horpc zuqc gorngv 5000, mbuo oix zuqc gorngv 10000 fai 10000, 10000 naaic 10000 oc. Naaic confuse deix nyei. Yie da'faanh yie gorngv 100000 naaiv, gorngv 100000 gauh hec. Okay, okay, mv zeiz yiem class tov zuiz. Mv baac maaih deix ninh mbuo gorngv, mbuo an 10000 mv gauh horpc. Maaih deix gorngv zeiz nyei, zeiz nyei, mv baac mv horpc weic zuqc zinh ndaangc fiev nyei, ninh mbuo fiev 5000 hnangv, it's like, okay, whatever. Mv baac nduov maaih ninh mbuo nyei gorngv daaih nyei lorqc, mv baac nduov maaih mienh camv nyei. Yesu uix liuz aqv, nduov yiem da'luoqc zaang 15 yiemc wuov, Yesu hiuv duqv mienh oix daaih zorqv. Yesu hiuv duqv gorngv ninh mbuo mienh oix daaih zorqv ninh, aapv ninh zoux hungh. Ninh ganh ziouc simv nqoi aengx faaux wuov jiex mbong mi'aqv. Ninh uix baac liuz, wuov deix gorngv, Ov, mbuoqc horngh gorngv, mbuo zoux ninh hungh oc. Okay? Ninh hnamv haaix nor dau? Ninh biaux mi'aqv. Weic haaix diuc? Oc, da'faanh mbuo gengh yiem naaiv ih hnoi ih zanc maaih dauh mienh haih duqv hnangv nor zoux peix fuqv haic nyei sic. Mbuo qiemx zuqc haaix nyungc baengc mbuo maaih nyei naaic zorc longx nzengc naaic, mangc daaih nziex mbuo daaih oix gan ninh mbuo yietc liuz oc. Mv baac Yesu ninh biaux, ninh mingh mi'aqv. Weic haaix diuc? Ninh biaux weic zuqc ninh nyei gong se maiv zeiz mauv benx hungh. Ninh nyei gong, ninh mauv nyei se maiv zeiz oix aapv mienh daaih gan ninh. Weic zuqc mbuo aapv mienh daaih gan mbuo, se gauh ganh nyungc deix ninh mbuo ganh nyei hnyouv duqv mau, duqv zipv ninh daaih nzuonx laengz gan ninh, gauh ganh nyungc deix. Weic naaiv aqv, ninh cingx biaux mi'aqv. Biaux nzuonx nduov wuov, ninh mingh hitv kuonx fai mingh daux gaux fai, ninh mingh nyei ziangh hoc naaic, mangc daaih ninh zungv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo nyei aqv. Weic zuqc ninh nyei sai-gorx mbuo, Bide yaac fih hnangv. Bide gauh yietc fatv, Wow, Yesu, mienh camv gorx yiem naaiv. Wow, mbuo aengx zoux nyungc zoux nyungc zoux nyungc oc. Yesu nyei hnyouv hnangv haaix nor dau ni? You don't get it. No. Naaic mv zeiz yie nyei Zaangc Diex paaiv daaih nyei gong, mv zeiz hnangv nor. Yie cai hnangv lorqc. Nziex weic zuqc hnangv nor aqv, ninh mv mbuox ninh sai-gorx wuov, ninh kouv, ninh qiemx zuqc mingh daux gaux, ninh qiemx zuqc mingh hitv kuonx, ninh daaih mv mbuox ninh daaih mingh mi'aqv. Nduov wuov, weic zuqc ninh hnangv nor zoux aqv. Yiem naaic jiex mingh aqv, sai-gorx mbuo buatc, O, aav, naaiv nyei mbuo hmuangx aqv. Yesu hiuv duqv yiem haaix, mbuo daaih oix zuqc mingh aqv. Ninh mbuo bieqc jienv ninh mbuo nzangv jiex wuov bung koiv, yes, ziqc koiv. Ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc aqv, borngz liuz oc, mv nzunc Yesu aqv, fin-saeng zunh doz. Yie bun deix ninh mbuo timeline hnangv lorqc. La'yiem naaic jiex daaih aqv. Norm ziangh hoc naaic se mienh camv yaac lorz jienv Yesu nyei oc. Mangc daaih muonz aqv, yietc zungv se ninh bueix naaic ndoqc fei mv bei. Mbuo doqc deix, mbuo doqc daaih oc. Yiem da'juov zaang, da'luoqc zaang, sorry, da'luoqc zaang 25 yiemc. Zuangx mienh lorz buatc Yesu yiem wuov ngaanc ziqc koiv. Ninh mbuo naaic, Fin-Saeng aah! Ziangh haaix daaih taux naaiv? Fin-Saeng aah! Meih ziangh haaix taux naaiv daaih? Mv buatc meih mingh nyei. Hiuv duqv mingh haaix? Ninh daaih mv mbuox ninh mbuo nyei, ninh daaih mingh aqv. So, nduov wuov, ih hnoi nyei doz nor, oix gorngv taux Yesu ninh mbuox yietc zungv. Yie se benx nduov wuov, yie se benx liuz maengc nyei nyanc hopv. Meih mbuo nyanc njuov, zungx dangh beuv dangh hnangv. Jiex mingh meih mbuo yaac hitv deix hmuangx, hitv deix aanx, jangx ndorm yaac daaih aengx oix zuqc lorz nyanc aqv. Mv baac da'faanh meih mbuo daaih lorz nyanc yie nor, yietc liuz meih haih mingh tin-dorngh, meih mv zuqc mingh dengh. Ninh mbuo gorngv nyanc hopv nyei jauv, Yesu gorngv taux ninh lingh wuonh nyei jauv oc. Aeqv, nduov wuov, yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc wuov mbuo ngorc. Yie mbuo nyei biauv caeng dangx faix daaih aqv. Yie mbuo cingv janx daaih nduov wuov aengx zoux jangv deix. Yie mbuo nyei caeng dangx yiem ninh nyei nqa'haav naaic maaih qongx gin, zoux lui-houx pantry nyei gin, pantry wuov mv ndongc naaic hlo lorqc, mv baac yie mbuo heuc janx daaih tengx yie mbuo suiv mingh ga'laah, suiv mingh ga'laah, caeng dangx wuov nqa'haav njongc aqv, ninh mbuo zorqv mborqv njiec daaih aengx zoux jangv deix dien. Aeqv, nduov wuov doix jienv norm ziangh hoc aqv, nyei m'sieqv dorn gorngv, O, mbuo maaiz siang-dien, mbuo maaiz counter depth, counter depth, depth ninh wuov ndo wuov oc. Nzengc-nzengc mbuo nyei wuov dien naaic, se jangv cuotv, aengx gauh cuotv jangv deix dien nduov ninh nyei dieh countertop oc. Laaix maaih deix naaic yiem ninh nyei m'zing nor buatc mv nzueic. Da'faanh mbuo haih hnangv haaix nor zoux wuov dien aengx gauh mbeih deix dien, doix wuov ninh nyei countertop nor naaic, aengx gauh nzueic aqv oc. Ninh mbuo laanh ziangx aqv, yie mbuo corc nzaeng jienv jaax lorz mv gaengh buatc dien oix maaiz. Contractor gong mienh daaih caux yie gorngv, O, meih mbuo nyei loh dien yie fongv bieqc mi'aqv. Yie haiz hnangv jangx daaih meih mbuo oix maaiz siang-dien nor mv zeiz, counter depth nor oc. Yie gorngv, Aeqv, zeiz nyei. Yie mbuo, yie gorngv ziangx hnangv, ninh ziouc hnangv nor interrupt yie, Don't do it. Don't do it. Ninh gorngv, Meih maaiz daaih nzueic, mv baac meih koi daaih naaic dapv mv duqv yietc nyungc ga'naaiv. Meih nyei fu'jueiv maaih i dauh dorn, maaih dauh zungv lamh benx wuov houh saeng aqv. Meih buatc ninh mbuo nyanc ga'naaiv niaa. Yietc norm zipv naaic, ninh nyei dien naaic, ninh mingh shopping Wednesday hnangv njang nzengc aqv. Yie zeiz nyei lorqc. Don't do it. It doesn't look that bad. Yie caux nyei m'sieqv dorn gorngv, gorngv daaih gorngv gorngv gau ninh, Duqv deix mangc gaax, yie lorz duqv buatc nzueic yie maaiz, yie capv meih nyei cut. Mv baac mangc daaih nor, nziex ninh lueic, maiv oix lorz fai ninh la'kuqv, ninh la'maiv lorz fai mv norm nyei nzaeng naaiv, finally yie duqv hingh, laaix yie kuinx duqv ninh, mv qiemx zuqc maaiz mv duqv. Yie nor hnangv haaix yaac duqv la'kuqv lueic fai kuinx duqv ninh fai hnangv haaix yaac yie siou duqv 2000 nyaanh ndortv oc. Nduov, mbuo zanc-zanc ngorc, zanc-zanc maaih qiemx zuqc nyei. Mbuo maaih naaiv ziex dauh nziex mbuo jiez gorn mangc nangx aqv oc. Okay, maybe nangx nor mbuo naaiv benx gauh ga'nyungc deix. Yie caux nyei sieqv dorn naaiv, yie mbuo jiez gorn mangc Janx-Ga'lingx nyei nangx, Korean, maaih Korean movie, K-drama la'haaix fai. Mangc yietc duqv nyei lorqc, ninh nyei gouv yaauc nyei. Mangc ziangx laaix, ninh mbuo mbuox nyei naaic, ninh mbuo mbuox daaih buangv hnyouv dangh hnangv laaix meih ganh haiz oix zuqc lorz jienv mingh hnyouv oc. Ninh mbuo gouv naaic ninh mbuo gorngv duqv longx nyei, yaauc nyei, maaih ninh nyei njaaux nyei, maaih ninh nyei gorn nyei, mv baac yietc nyungc yie se naaiv m'nqorngv aqv. Ninh nyei m'jangc dorn naaic gengh buatc nzueic dingc aqv. Gengh nzueic dingc aqv. Hmien naaiv haiz naaic, liuz yie faaux internet mangc oc, Why are Korean men in the movie so beautiful? Ninh mbuo mv baac longc makeup nyei nor. Nor laaix faam mangc guenx mingh laaix, Janx-Ga'lingx mienh naaic ninh mbuo haaix dauh yietc hmien teix nzengc oc. Everything is smooth nzengc. Ninh nyei hnyouv ga'naaiv, an ndopv nyei ga'naaiv, haaix nyauc zuqc dien naaic, ninh mbuo maaih ga'naaiv an naaic haih zoux ninh mbong nyei nor. Ninh maaiz daaih bun yie, maiv gong meih bueix njormh mingh muonz zorqv naaiv an, zorqv wuov an, yie gorngv, Okay. The next day, the next day, ninh gorngv, Meih mv longc nyei, yie zungv gaengh buatc meih koi. Yie gorngv, Yie koi, koi, koi deix, koi deix yie ziouc haaix. Ninh gorngv, Naaiv meih buatc buatc buangv nyei niaa. The next day yie zorqv deix dien doz, deix dien guangc, doz deix dien guangc nor. Ninh gorngv, O, ninh longc jienv nyei oc. I'm not gonna use that stuff. Daaih nduov jienv mbuo mangc jienv nangx mingh. Yie mbuo mingh Korean nyei restaurant naaic, yietc norm leiz-baaix, one week naaic yie mingh i nzunc fai oc. Kuv nyei oc, gaam nyei oc. Nyanc gau yie jiez gorn junc aqv, mangc aqv, maiv haiz oc. Haiz lopc deix zinh ndaangc aqv, tek, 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 tek. Ih zanc nor daaih maaih dorngx ndau wuov nzongx aqv. Oi, mangc gau nangx maaih deix mbuo naaic sports, norm-norm sports, norm-norm team naaic hiuv duqv nzengc oc. Statistics, haaix dauh ninh mbuo zorqv guangc, haaix dauh ninh mbuo zorqv bieqc, bun nyaanh ba'ziex ba'ziex, mbuo nyei tax, weic zuqc naaic aqv, tax faaux ndongc haaix camv, no problem, so long ninh mbuo team, everything hiuv nzengc, follow jienv. Yie taux Super Bowl Sunday aqv, mv buatc mi'aqv. That's okay. I know where you're at. Okay? Mbuo maaih nyei, zoux hnangv haaix yaac daaih corc se ngorc jienv. Mbuo yaac nziex maaih i ziex dauh zoux craft nyei oc. Wuov deix wuov craft machine, what's it called? Cricut? Oh, yeah. Why is it called Cricut? It's like a bug. Oh, okay. Okay. Nyei sieqv dorn baac maaih nyei aqv. Meih oix zoux haaix nyungc, oix print haaix nyungc, oix zoux nzueic nyei lorqc, yie buatc ninh zoux daaih nzueic nyei lorqc. Mv baac nduov, zoux gau, ninh zoux gong nzuonx daaih naaic, Nzengc naaic yie zueiz jienv wuov caux ninh nanv buoz. Mv nzunc naaiv mv duqv caux ninh zueiz wuov, ninh mingh muoqv ninh ganh. Busy, I'm busy doing all this. Yie make fun of ninh lorqc, mv baac mbuo ziex dauh maaih mbuo nyei hobby nyei, zoux haaix nyungc ndongc, zoux ndongc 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 haaix yaac mv haih buangv buangv hnyouv. Mbuo maaih ziex dauh se cie oc. Okay, yie mv baac make fun of mbuo oc, mv baac siang Toyota truck cuotv daaih norm daaih gengh, wuom nzueic daaih cuotv nor, mbuo jangx. Okay, yie nyei norm kitchen aqv, yie mv gaengh bun fangx meih mbuo mangc lorqc, mv baac maaih i ziex dauh duqv mangc duqv buatc liuz naaic yie ba'ziex, gorngv aqv ba'ziex, Michael ba'ziex, yie gorngv ba'ziex. Yie hnangv nor dau m'sieqv dorn wuov deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac m'jangc dorn wuov deix ninh mbuo bieqc hnyouv. Yie se hnangv jangx beiv yie maaiz norm siang Toyota Tundra daaih an jienv caeng daamx nor ndongc naaic. Ninh mbuo gorngv m'sieqv dorn wuov deix, haav, m'jangc dorn wuov deix ninh mbuo hiuv oc. Anyway, I traded my truck for the kitchen. That's really what it is. Yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux haaix nyungc naaic daaih maaih ziex nyungc camv dorn daaih zoux ndongc haaix, mangc ndongc haaix, gan ndongc haaix yaac nduov wuov, zanc daaih corc se ngorc jienv nyei. Maaih dauh wuov m'sieqv dorn Janx-Meigaa nor, ninh nduov wuov, ninh maiv oix junc daaih aqv. Mv baac ninh yaac cei lai hnaangx daaih aqv. Ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh nyanc nyei naaic, ninh nziuc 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 kuv, ninh tuiv cuotv aqv. Mbuo nor nyanc kuv, ninh nziuc kuv. Wow, that's how you're so skinny. Yie nziuc nziuc hnangv jangx bun yie nyanc jienv nor, zuov dangh yietv naqv aqv, daaih tuiv cuotv mingh, daaih aengx zorqv dapv nor nyei oc. Nyanc mueiz hnangv, yeah. Why? Mbuo qiemx zuqc, zuqc hnangv nor. Okay. Weic zuqc yiem mbuo nyei lingh wuonh ndo nyei naaic aqv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun ninh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih fu-sux ninh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux ninh, duqv hiuv ninh. Aeqv, mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo mv mangc taux daaih dinh fai lorz Tin-Hungh nor, se maaih maanc nyei cuotv ga'nyiec mbuo nyei maengc daaih aqv. Dongh haaix nyungc, mv zeiz gorngv nduov zuqc mbuo lorqc, haaix nyungc mbuo yietv oix deix dien nor, mbuo gengh oix dingc aqv oc. Mbuo gengh oix dingc aqv. Janx waac naaiv ninh mbuo gorngv inward manifestation. Manifestation naaic gorngv yiem gu'nyuoz mv baac cuotv daaih. Cuotv daaih aqv, mbuo yiem mbuo nyei gen ga'nyiec nyei maengc, mbuo oix longc nyei, mbuo nyau nyei naaic aqv, se maaih deix gorngv addiction fai da'faanh mbuo zaux, mbuo caux ndau wuov counselor fai psychiatrist gorngv nor, ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei gorngv nyei. Mv baac da'faanh mbuo lorz sienx Tin-Hungh mienh nyei therapist nor, ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv? Ninh mbuo gorngv, ov, naaic weic zuqc nziex yiem mbuo nyei maengc ndo nyei, mbuo mv gaengh lorz buatc Tin-Hungh, fai lorz buatc Tin-Hungh daaih, mv baac mbuo mv dorh ziangh hoc daaih nyanc lingh wuonh nyei hnaangx. Oc, naaic se gauh ga'nyiec beiv oc. Zinh ndaangc yie, I'll be teaching next week again, so yie doz yie mingh mv taux naaiv, yie daaih borqv jienv. Maaih deix yie mv jiex njaaux nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc nyei. Yie jangx zuqc dongh wuov yie corc benx mienh lunx mienh, youth camp nyei director wuov. Zoux duqv i ziex hnyangx aqv, maaih ziex dauh mienh lunx mienh, every year ninh mbuo daaih, maaih deix after the last day nzuonx nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo daaih caux yie gorngv, Michael, this year yie maiv feel fai yie maiv haiz Tin-Hungh, yie maiv haiz Tin-Hungh, fai yie maiv duqv haiz ninh muoqv yie fai muoqv yie maengc. Yeah, every year yie daaih duqv biei hnyangx aqv. Biei hnyangx, hnyangx naaiv daaih naaiv, fin-saeng nyei wuov jiex zunh doz yienx nzung nyei ziangh hoc naaic, yie zueiz jienv sou yiem ndiev caux yietc zungv naaic, yie mv feel nyei, yie mv feel good, yie mv feel Holy Spirit fai what's happening? Ninh naaic gaax yie weic haaix diuc. Nor yie, I think yie hiuv duqv weic haaix diuc nyei lorqc, mv baac yaac benx jienv camp director naaic, lungh muonz zanc naaic yie maaih gong camv nyei nyei, mingh zunc fu'jueiv aqv. Mv bueix m'njormh aqv. Da'faanh fu'jueiv zunc jienv nyei nor, yie mv haih baeng nyei biaav cuotv daaih mborqv ninh mbuo, dangh mienh buatc nor mv fiungc aqv. Anyway, liuz korv nyei security, hey, meih mbuo ih muonz mv maaih yie tengx mbuo case aqv. Nor gorngv, hnangv duqv aqv, yie mbuo laaic jangx hnangv duqv aqv, qangx dauh qiemx zuqc meih aqv, meih bueix bueix aqv. I was like, okay, yie mbuo gorngv nziaauc nyei nyei. Yie gorngv, okay, no problem, da'faanh qiemx zuqc nor daaih heuc yie. Okay, mv zuqc haih zorqv dangh ziangh hoc daaih mingh caux ninh gorngv aqv. Naaic mingh naaic daaih, o, zeiz aqv. Yietv kemv yietv ziangx liuz, haiz Tin-Hungh nyei waac, haiz Yesu mbuox ninh, dongh ninh qiemx zuqc yiem ninh nyei maengc haaix norm dorngx, haaix norm dorngx, dorngx wuov qiemx zuqc tiuv aqv. Ninh haiz mi'aqv. Mv baac ninh haiz nyei ziangh hoc naaic ninh feel good hnangv. O, yie duqv haiz Yesu, yie duqv haiz Singx Lingh, longx aqv, longx aqv. Yes, yie nyei maengc tiuv mi'aqv. Okay? Yie haiz ninh liuz yie nyei maengc tiuv mi'aqv. Nope. Meih haiz ninh hnangv, mv baac meih nyei maengc maiv gaengh tiuv. Okay? It's the same thing. Hello? Not working? It's the same thing as mbuo yiem biauv fu'jueiv, I don't know, zipv lui-houx fai nzaaux yienv nyei ziangh hoc wuov, okay? Zoux mv horpc, zoux mv nzengc, fai zoux mv yaauc, fai it's not efficient. Mbuo buatc liuz mbuo gorngv, o, meih zoux nyei oix zuqc hnangv nor hnangv nor. You know, o, duqv haiz die maa mbuo waac mi'aqv, ninh mbuo njaaux yie aqv. Yie duqv haiz ninh mbuo mi'aqv, yie okay aqv. Mv baac ninh gorngv nyei naaic mbuo mv muangx nyei aqv. Yietv haiz ninh nyei waac liuz ziangx aqv nyei aqv, I feel good. Nzaaux baac yienv mingh liuz, kouv nyei dorngh hlo, ninh 11 hnyangx aqv. Ninh nzaaux baac maaih deix naaic yie aengx zuqc zorqv cuotv daaih aengx nzaaux nzengc aqv. Yie mv aengx oix hnangv naaic zoux nyei aqv. Liuz yie bueix aqv, yie caux ninh sieqv dorn nzaaux yienv nzengc naaic, yie ganh nzaaux mv gauh longx. Ninh nzaaux baac yie aengx zuqc zorqv cuotv daaih aengx nzaaux nzunc aqv. Ninh gorngv, meih hnangv nor zoux, ninh hnangv nor haih zuotc aqv. Meih mv maaih noic. Ninh njaaux yie hnangv haaix nor benx die nyei, benx jienv maa mv baac se zuqc njaaux yie benx die. So yie gorngv, oh, okay, okay, zeiz, zeiz, zeiz. So this is the case. Mienh lunx mienh norm ziangh hoc, mv zeiz gorngv norm ziangh hoc hnangv lorqc, mv baac nzengc-nzengc naaic, yie haiz liuz Tin-Hungh liuz, yie feel something liuz, oh, yie good mi'aqv, yie maengc tiuv mi'aqv. That's the beginning. Mv nzunc naaiv zuqc muangx mangc gaax ninh gorngv haiz haaix nyungc. Number two, ei jienv zoux. Mv baac nzengc-nzengc naaic mbuo stop, mbuo dingh yiem number one hnangv oc. Yietv haiz ninh qiex liuz, oh, yeah. Okay. Here, that's why mbuo ziex dauh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv ninh hnangv laaic gorngv gaux aqv. Okay. Fai mbuo maaih ziex dauh zinh ndaangc yie yiem wuov Seattle wuov, yie bieqc, yie lorqc bieqc wuov bus, yie zueiz nitv daaih caux mienh gorngv waac. Gorngv ninh mbuo gorngv, yeah, nduov wuov, yie nyei doic mbuox yie hnangv nor hnangv nor zoux, hnangv nor hnangv nor zoux naaic. Gorngv ninh gorngv daaih yie gorngv, naaic haiz hnangv jangx benx meih nyei pastor nyei. Yeah, nyei pastor, are you a Christian too? Yie hiuv duqv gorngv meih Christian fai mv Christian, yie mv baac gorngv yie Christian nyei. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh maiv oix mbuo Christian liuz, ga'nziex gorngv, yeah, I'm a Christian too. Oh, wow, lomh nzoih a'hneiv mi'aqv. I know that you're a Christian, so I'm good. Yie duqv caux meih taan aqv. Mv baac nzengc-nzengc ninh mbuo hnangv nor gorngv naaic, yie gorngv, okay, lomh nzoih yie naaic ninh mbuo waac aqv. Meih nyei hnoi jiex hnoi meih hnangv haaix nor ziangh, meih nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor longc. Ninh mbuo mbuox nzengc yie liuz, yie hnamv hnamv, meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac meih mv gan ninh. Hnangv naaic gorngv aqv, meih mbuox yie meih nyei maengc, meih nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor zoux naaic, yie mv buatc meih yiem naaic, yie mv buatc haaix norm dorngx meih taan mbuox yie nyei naaic, meih caux Tin-Hungh jiu tong, fai meih buangh zuqc aqc nyei jauv naaic, meih longc sienx fim fai nyei. Yie hiuv duqv gorngv meih Christian lorqc, mv baac meih ziangh nyei maengc aqv, mangc daaih hnangv jangx daaih meih mv gan ninh nyei, mv nyanc ninh nyei hnaangx nyei oc. Okay, so mbuo maaih ziex dauh haih make norm mistake nyei oc. Okay, yie daaih church nyei nyei, norm-norm leiz-baaix yie yaac daaih mingh nyei nyei. Longx hnyouv aqv, yie a'hneiv meih yaac duqv mingh, yietc zungv yaac duqv buangh doic, tengx doic orn hnyouv. buangh nyei, daaih nyei, daaih liuz naaic, Monday mingh taux Saturday, meih dorh ziangh hoc cuotv daaih nyanc lingh wuonh nyei hnaangx nyei fai? Meih hnangv nor naaic naaic, leiz-baaix hnoi naaic yie nyanc hnangv hnangv lorqc. Monday mingh taux, weic zuqc nduov, mbuo yietv nzuonx mingh naaic, mbuo ganh hnangv naaic, mbuo mv maaih yietc zungv muoz-doic hnangv nor caux mbuo naaic, maaih deix mbuo mv maaih motivation naaic, really aengx gauh aqc lorqc, weic zuqc mbuo lomh nzoih hnangv naaiv naaic, hungh hec henv. Mv baac mbuo ganh nor, this is why nduov longc jienv haic. Yiem Monday mingh taux Saturday, mbuo yaac call mbuo nyei doic fai mbuo text mbuo nyei doic. Yiem nduov, Ricky yaac text yie nyei oc, Tuesday, text yie, "Hey Mike, what's up?" Liuz dau ninh, "Hey, meih qiemx zuqc haaix nyungc?" Right? Meih text yie, "What do you need? What do you want? You wanna borrow my lawnmower? What do you need?" "No, checking to see how you're doing." Oh. Let's see. Ninh mv zuqc yie mv haih dau. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie i ziex buo biei biaa hnoi, ziex ziepc lengh hnoi, daaih mv nyanc lingh wuonh hnaangx nyei aqv. Weic zuqc yie dorh deix nyungc daaih nyauv yie lorqc, mv nzunc nor yie mv haih dau ninh oc. I'm doing okay. That's good, Mike. Dang it! I just lied to him. See? I feel bad now. You can lie to each other if you want. Guilty naaic, yiem meih hnangv, meih ganh hiuv, meih ganh ndaam hnangv, meih gorngv baeqc duqv nyei lorqc, mv baac meih ganh hiuv meih ganh. It's hard, mbuo ganh zoux naaic. So, yiem naaiv hec duqv bun mbuo, I did flip the switch. Weic zuqc yie nanv jienv naaiv qaqv mangc jienv ninh nyei battery lorqc, ninh nyei battery ai mangc. Okay. Yie jiez gorn jiuc naaiv, nyei ga'kuotv nyei ndopv da'dorqv kungx daic haic ni. Okay. Weic zuqc Yesu hiuv duqv mbuo maaih ziex nyungc nyei ngorc naaic, ninh cingx hnangv nor caux ninh mbuo gorngv. Ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh nor, ninh mbuo ngorc nyei naaic gauh ganh nyungc deix dien oc. Okay. Ninh mbuo nyei naaic social media fai doic fai connection fai oc. Okay. Yie haiz jiex meih mbuo gorngv nyei lorqc. Nyanc meih naaic YouTube gaux saah? Yie mbenc jienv naaiv, an jienv naaiv dieh naaiv namx nzengc aqv. Nyanc meih nyei gengh gaux saah? Yie hnangv nor jiez gorn hemx wuov korn naaiv, korn caux kie naaiv, yie bun meih mbuo ginv oc. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx aqv, meih mbuo mv nyanc? Okay. Yie bun meih mbuo ginv. Meih mbuo haih ih muonz nzengc-nzengc every day naaic bun mbuo longc 1 mong, 1 mong lengh deix tablet hnangv oc, ziangh mi'aqv. Okay. Yie gorngv, okay, yie bun meih mbuo ih muonz longc 6 o'clock mingh taux 9 o'clock, 3 more hours, yie bun meih mbuo longc. Wow, gengh nor. Mv baac meih mbuo hnangv nor, meih mbuo mv duqv nyanc hnaangx aqv. Okay. Yie mingh, I don't know, is that mean? Is it child abuse? No, don't call people, don't call people. They all choose to eat. They all choose, because mbuo oix njaaux ninh, ninh mbuo priority ni oc. Okay? Naaiv longc jienv, naaiv longc jienv, naaiv longc jienv, mv baac yietv taux ziangh hoc nor, mv deix naaiv longc jienv nyei lorqc. Mv baac naaiv gauh longc jienv jiex nyei oc. Njaaux ninh mbuo, anyway. I don't know. Faam zungv, korv zungv 11 hnyangx hnangv. Faam mingh zungv nzauh, nzauh, nzauh heix nduov daux gaux jienv nyei. Taux wuov norm ziangh hoc korv hnyouv cie wuov. And I'm like, my goodness, honey, that's 5 years away. Don't worry about something else. So, okay, so, Yesu ninh caux ninh mbuo gorngv waac, 26. There you go. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo. Time is it? Hey, Tang, what time do I have to end? 2:30. 2:45? 4 o'clock? Sounds good to me. I'll be here all day. Okay. Yesu dau, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo lorz yie maiv zeiz laaic buatc yie zoux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc, se weic zuqc meih mbuo, se weic zuqc meih mbuo duqv njuov nyanc beuv. Ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei ngorc nyei naaic, se maaih nyei, mv baac weic zuqc mbuo mv bungx lorz, mbuo mv manifest cuotv daaih oc. 27, meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Oix zuqc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo. Okay? Maaih ziex nyungc oix zuqc porv mengh. Baamh Mienh nyei Dorn, ninh heuc ninh ganh benx Baamh Mienh nyei Dorn weic zuqc wuov zinh ndaangc jiez gorn human race wuov, Aa^ndam caux Haawaa wuov oc. Aa^ndam caux Haawaa naaic, ninh mbuo zoux dorngc. Okay? Adam and Eve ninh mbuo se benx, you can say, representative bun wuov human, for wuov humanity, ninh mbuo represent. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc liuz nor, ninh mbuo se maiv haih benx wuov representative aqv oc. Okay? Ninh mbuo maiv horpc zuqc benx aqv. Mv baac Yesu taux daaih cing-nzengc, maiv maaih zuiz. That's why ninh hnangv nor gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, okay, Aa^ndam caux Haawaa zoux mv duqv, yie daaih zoux, yie daaih div. Okay? Weic zuqc ninh mbuo zoux mv duqv, yiem yie, meih mbuo haih cingx haih lorz duqv maengc. Yiem yie, yie cingx haih jiez gorn, everything start over. Okay? Alright, so meih mbuo doqc Ging-Sou, meih mbuo doqc taux naaic, that's what he's talking about. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo, weic zuqc yie nyei Die, Tin-Hungh, jiu hatc maaz bun yie. Yie nyei Tin-Hungh, yie nyei Ziouv, yie nyei Die, bun yie hatc maaz. Yie haih hnangv nor zoux. Okay, mv zuqc ninh mbuo qiex jiez, wow, gorngv duqv hlo dingc aqv. Meih nor, meih haih nor. Okay. Yiem Janx waac, yiem naaiv Ging-Sou maaih ziex waac naaiv heuc blasphemy. Blasphemy naaic se nduov, meih maiv haih la'guaih gorngv meih Tin-Hungh, fai meih dongh wuov dauh njoux mienh wuov. Meih maiv haih maaih leiz hnangv naaic gorngv, weic zuqc meih hnangv nor gorngv naaic maiv zien. Okay. Mbuo hiuv duqv yiem lungh ndiev naaic maaih nduov Tin-Hungh nyei, mv baac haaix dauh benx jienv mienh, da'faanh mv zeiz fin-mienh njiec daaih njang nyei, mbui nyei nor, maiv haih sienx gorngv meih se benx Tin-Hungh nyei Dorn. Weic zuqc Yesu naaic cuotv seix yiem Maa^li^yaa, cuotv seix yiem mienh cuotv daaih nyei aqv. Weic zuqc hnangv nor naaic nor benx jienv mienh naaic nor, mbuo mv haih la'guaih gorngv yie naaic Tin-Hungh nyei Dorn. Meih hnangv nor gorngv nor, nduov, ninh mbuo gorngv blasphemy. Blasphemy naaic ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh zorqv la'bieiv daaih zong meih daic nyei aqv. So, weic zuqc yietc zungv baamh mienh hiuv duqv meih maiv leiz maiv horpc zuqc hnangv nor gorngv aqv. Mv baac da'faanh maaih dauh daaih hnangv nor gorngv nor, yie oix naaic, nziex gorngv nyei dauh naaic aqv, either butv ndin, butv nzang, right? Fai ninh gengh zeiz nyei. Norm ziangh hoc naaic, hnangv ih jaax hnoi nor oc, maaih deix mbuo maaih nziaauc doic, maaih deix nziaauc doic oc, mbuo hopv diuv nyei mienh, mbuo nquin daaih naaic haaix nyungc gorngv nyei nyuoqc. Norm ziangh hoc naaic maaih deix gorngv nyei nyuoqc, maaih deix nquin cuotv mingh naaic ninh mbuo gorngv nyei nyuoqc. Yie naaic Tin-Hungh nyei Dorn, yie naaic hnangv nor wuov. Okay, maiv mienh sienx weic zuqc ninh daaih nquin mi'aqv nyuoqc. Mv baac Yesu hnangv nor gorngv naaic, either ninh butv ndin nyei mienh, ninh maiv nzang nyei mienh, fai da'faanh ninh nzang nyei nor, da'faanh mbuo gengh nzang nyei nor, mbuo yaac mv hnangv nor gorngv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor gorngv nor, mienh zong mbuo daic nyei oc. Zeiz nyei saah? Okay? You must be crazy if you think you're the Son of God. But if you're sane, you're clear-headed, and you say it, dang, you just might be the Son of God. And this, Yesu was willing to. Ninh hnangv nor gorngv naaic, mienh waac maiv duqv yie hnangv nor gorngv. Janx waac nor, he was willing to risk his life. Ninh laengz siev ninh nyei maengc, right? Weic zuqc norm ziangh hoc ninh hnangv nor gorngv naaic nor, mienh nzaaux la'bieiv daaih zong ninh naaic se ninh mbuo nyei leiz nor, meih horpc duqv zoux nyei nyuoqc, meih zong ninh daic nor, maiv dauh yietc zorqv meih dapv ndoh nyuoqc. Okay? But why? Weic haaix diuc ninh mbuo maiv zorqv la'bieiv daaih zong ninh daic? Weic zuqc ninh uix liuz 10000 lengh dauh mienh nyei 5 ndunh njuov faix nyei, i dauh, no, i norm mv zeiz mienh. I dauh mbiauz, mbuo corc gorngv i dauh mbiauz, naaiv mv zeiz mienh nyei, dauh naaic mbuo gorngv mienh hnangv oc. I believe. I think I'm right. Okay. I dauh mbiauz hnangv, 5 ndunh njuov faix nyei, ninh uix duqv 10000 lengh. 10000 lengh deix, ninh mbuo oix gorngv, right? Ninh mbuo mv norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo nyei hnyouv maiv gaengh dingc aqv. Tin-Hungh dorn fai? Mv zeiz Tin-Hungh dorn fai? Mv hiuv. Mbuo zorqv la'bieiv fai? No. Zorqv, no, ninh jangx uix ninh mbuo nyei. Oi, mv hiuv mv nzunc aqv. Yie muangx aqv. Jesus drives me crazy. Yes, he's supposed to. Okay? Okay? Okay, 29, verse 29. 29. 29 yiemc, chapter 6. Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Wuov deix naaic gaax ninh, nyungc naaiv njuov naaiv, yietc liuz nyei njuov naaiv, yie mbuo hnangv nor haih duqv nyanc? Yesu hnangv nor dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Naaiv se ninh gorngv taux ninh ganh oc. Ninh yaac mbuox wuov deix gorngv, wuov dauh naaiv se ninh. Okay? Mv baac ninh mbuo corc maiv gaengh sienx aqv, duqv sienx nyei aqv. Yesu gorngv nyei ndongc haaix nyei mengh, ninh mbuo dau, mbuox yie mbuo, haaix dauh haih bun yie mbuo naaiv njuov nyanc liuz yietc liuz maiv zuqc hnyouv sie? Ninh gorngv oix zuqc, nduov, meih mbuo zoux nyei gong naaic se oix zuqc sienx dongh ninh paaiv daaih wuov dauh. Ninh mbuo corc naaic jienv, paaiv daaih wuov dauh naaic haaix dauh orqc? Haaix dauh orqc? Ninh mbuo aqc duqv sienx aqv. Ninh mbuo ziouc mbuox Yesu, Wuov nyungc, meih oix zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun yie mbuo buatc ziouc haih sienx meih? Yie uix nzengc meih mbuo, meih mbuo corc aengx oix buatc ganh nyungc. Sorry, yie jiex deix. Yesu yaac mv hnangv nor dau lorqc, yie ganh gorngv. Meih mbuo hnangv haaix nor zoux? Oh, meih, sorry. Ninh mbuo gorngv yie, Yesu, meih oix hnangv haaix nor zoux, zoux daaih kunx yie mbuo? Verse 31. Yie mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang wuov nyanc maa^naa njuov, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh bun yiem lungh daaih nyei nyanc hopv. Ninh mbuo duqv nyanc. Naaiv se yiem wuov Exodus, cuotv I^yipv, Genesis, Exodus, da'nyeic buonv Ging-Sou wuov, yiem loz-ngaengc waac wuov, yiem Exodus, cuotv I^yipv, da'faam zaang, da'faam zaang, okay. Sounds the same. Anyway, you know what I'm saying. Liuz, yiem naaic aqv, nduov, ninh mbuo cuotv I^yipv daaih, Mose dorh ninh mbuo yiem deic-bung-huaang wuov daaih mv maaih haaix nyungc nyanc, mv maaih wuom, mv maaih, daaih kungx desert hnangv oc. Mv baac ninh mbuo duqv nyanc maa^naa nyei njuov nyei. Every day naaic maaih njuov ndortv yietc nzunc lorqc. Ninh mbuo gorngv meih zuqc siou gaux yietc hnoi nyei nyanc hnangv. Meih siou gauh camv nor, dongh meih siou daaih nzengc wuov deix wuov, se ninh jiex mbuov fai waaic fai huv fai oc. Okay. So, Yie hiuv duqv yie mv zeiz njaaux norm Ging-Sou ih ndorm, ih hnoi lorqc, mv baac weic haaix diuc mbuo maiv haih siou gauh camv? Weic zuqc norm nyei ziangh hoc yiem Exodus caux Mose naaic aqv, Tin-Hungh oix njaaux ninh mbuo, oix ninh mbuo zuotc daaih bangc ninh, yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei nyanc, yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei nyanc hopv. Meih siou aengx gauh camv liuz nor, liuz meih gorngv, meih maiv sienx gorngv njang hnoi meih corc maaih nyanc maaih hopv zeiz saah? Okay. That's why mbuo hnoi jiex hnoi mbuo bangc Yesu, mbuo laengz zingh ninh bun yietc hnoi. Okay. Okay, let's come back. So, ninh mbuo hnangv nor dau, Yesu, meih haih zoux haaix nyungc daaih hnangv naaic nyei? Okay. Mv norm naaiv yie oix gorngv deix dien taux identity. Janx waac naaiv, this is where they're attacking Jesus' identity. Okay. Mose haih hnangv nor zoux, meih ni? Yesu mv nzunc. Mose uix meih mbuo nor, Tin-Hungh, weic zuqc Mose, Tin-Hungh bun hnaangx njiec, liuz meih mbuo cingx duqv nyanc. Ninh mbuo gorngv, O, mv zeiz yiem Mose daaih. Maiv zeiz. Laaic gorngv yiem Mose daaih nyei, mv nzunc mbuo aengx maaih waac naaic aqv. Weic haaix diuc norm ziangh hoc ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv hnaangx, maa^naa njuov naaic, Tin-Hungh bun, weic zuqc norm ziangh hoc naaic ninh mbuo nyei, norm ziangh hoc naaic maaih yietc zungv naaic ninh mbuo maiv gaengh hiuv taux Tin-Hungh. Ninh mbuo zungv maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh exist, Tin-Hungh maaih maengc, right? Mose ganh hnangv. Ninh mbuo laengz gan Mose aqv. Weic ninh mbuo laengz gan Mose nor, Mose se benx wuov ninh mbuo nyei representative. Mose benx, Mose represent ninh mbuo bun Tin-Hungh. Mose yaac represent Tin-Hungh bun yietc zuangx mienh. Okay, so Mose zoux nyei gong naaic se longc jienv nyei. Liuz wuov, I don't know if it's working. Just, okay, I use one. Liuz aqv. Okay, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor sienx. Ninh mbuo hnangv nor sienx weic zuqc, ninh mbuo gorngv, okay, mv baac meih naaic hnangv haaix nor haih benx ndo wuov Yesu nyei, Tin-Hungh nyei Dorn? Yie mbuo hiuv duqv Yosepv, yie mbuo hiuv duqv Maa^li^yaa nyei, ninh mbuo daaih baamh mienh. Yie mbuo yaac buatc meih yiem Maa^li^yaa cuotv seix daaih. Okay, zeiz nyei saah? So, Yesu daaih baamh daaih hnangv. Okay, that's fair. Yie yaac daaih baamh mienh, meih yaac corc se duqv sienx yie. Mv baac ninh zungv zoux ziex nyungc nyei mbuoqc horngh sic mi'aqv. Weic haaix diuc ninh mbuo corc se maiv laengz sienx? Weic zuqc ninh mbuo corc hnyouv ngaengc. Jiex daaih wuov i ziex norm leiz-baaix wuov yie njaaux wuov, maaih dauh mienh nyei zaux mbai wuov oc. Zaux mbai wuov, Yesu heuc ninh gorngv, da'faanh meih maiv dingh meih nyei zuiz nor, taux maaih norm hnoi nor taux nor meih mv haih leih, meih biaux mv ndutv dengh nyuoqc aqv. Yiem naaic yie njaaux gorngv naaic se mv zeiz gorngv ninh nyei zuiz hnangv nor, aengx maaih wuov dauh wuov mienh wuov ninh nyei m'zing mbuov m'zing maengh wuov, ninh nyei sai-gorx mbuo naaic ninh, O, Yesu naaic weic zuqc ninh nyei zuiz fai? Ninh gorngv, No, maiv zeiz. Maiv zeiz. So back to zaux mbai wuov dauh, Yesu hnangv nor gorngv ninh, weic zuqc ninh nyei hnyouv aqc. Yesu zungv oix mingh tengx ninh, mv baac ninh yaac zungv guaix nyei. Okay. Yiem naaiv aqv, Yesu dau nyei naaiv guanh mienh naaiv, ninh mbuo hnyouv ngaengc. Ninh mbuo oix sienx ninh mbuo ganh nyei m'nqorngv-famv hnangv nyei. Ging-Sou gorngv nyei, yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo doqc nyei wuov, zungv gorngv jienv cing nyei mbuox ninh mbuo gorngv, yiem wuov ndaangc hingv yie fungx dauh nor, daaih haih tengx mietc nzengc yietc zungv zuiz nduov daaih njoux. Ging-Sou hnangv nor fiev jienv gorngv, mv baac ninh mbuo doqc norm Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei naaic ganh nyungc. Ninh mbuo bieqc hnyouv ganh nyungc weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc daaih, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei naaic, ninh mbuo ganh ginv daaih oix bieqc hnyouv nyei. Okay? So, nduov, yie zuqc dingh naaiv aqv, jiex daaih wuov norm next Sunday yie aengx borqv jienv mingh. Maaih buic Ging-Sou naaiv yiem naaiv norm chapter naaiv, Yesu yaac gorngv, mv se wuov, okay, right here, 44. Maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh yuoqc ninh daaih. Okay? Meih mbuo maiv haih la'guaih daaih haih daaih lorz yie. Meih mbuo maiv haih la'guaih daaih hnangv nor, cuotv liuz Zaangc Diex yuoqc ninh daaih. Wow! Naaic gorngv daaih hnangv jangx benx mbuo maiv haih la'guaih mingh lorz Yesu nor nyei. Mbuo mingh heuc ninh, mbuo mingh lorz ninh naaic, hnangv jangx benx mbuo maiv haih nor, mbuo zuqc zuov Tin-Hungh yuoqc mbuo. Make sense oc? Meih nyei hnyouv maiv ngaengc liuz nor, Tin-Hungh yuoqc meih aqv. Mv baac meih nyei hnyouv ngaengc jienv naaic daaih zoux ndongc haaix yaac mv haih nyei aqv. Hnangv juv nor, ndoh jienv jaan, oix mingh mv bung. Ninh ndongc haaix mingh, daaih mingh aqv, daaih hnangv aapv ninh mbuo nyei aqv. Tin-Hungh yaac daaih maiv yuoqc aqv. Ninh daaih hnyouv ngaengc mi'aqv. Okay? Ninh hnangv nor gorngv mbuox wuov deix naaic, meih mbuo hnyouv ngaengc aqv. Zoux hnyouv mau deix maah! Mangc gaax Tin-Hungh, mangc gaax Ging-Sou oix hnangv haaix nor mbuox meih mbuo maah! Mv baac ninh mbuo maiv laengz, ninh mbuo ganh sienx ninh mbuo nyei hnangv. Ih zanc yiem Iran wuov oc, wuov borngz jaax wuov, war wuov. You guys wanna hear some current events? Yeah, borngz jaax. Borngz jaax. Okay. Borngz jaax. Yeah. See, okay, look. Da'faanh Meigaa deic-bung oix hingh nor, ninh mbuo zuqc fungx baeng bieqc. Mv baac Meigaa deic-bung naaic siev maiv duqv mienh daic. Ninh mbuo yiem go nyei buonv hnangv. Iranian naaic ninh mbuo nzengc Muslim naaic ninh mbuo extreme. Okay, I take that back. Extreme wuov deix nyei Muslim wuov. Okay, all right. So don't be hating on your Muslim friends. Ninh mbuo extreme wuov deix naaic, ninh mbuo maiv nqemh fai maiv hnamv taux ninh mbuo maengc, weic zuqc da'faanh ninh mbuo daic, ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo daic weic ninh mbuo nyei Allah nyei. Mv baac Meigaa deic-bung naaic, okay, ninh mbuo gorngv America is the Christian nation. You guys heard that term before? No, it hasn't been a Christian nation for years, okay? I don't have time to prove to you, but mv zeiz. Mbuo zungv laengz siev. Okay, anyway, Israel, Trump ndongc haaix yaac oix dingh aqv, mv baac Israel maiv oix dingh, weic zuqc maaih guanh yiem Israel nyei mienh, Jewish naaic, ninh mbuo sienx gorngv da'faanh ninh mbuo hnangv nor mborqv jienv mingh nor, ninh mbuo haih Yesu daaih fatv, Yesu daaih njoux nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux jienv mingh nor, Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic, aengx wuov siepv-siepv nor fai, you know, it brings it closer. See, it's just people will believe what they wanna believe. Okay? Trump zungv sign ceasefire mi'aqv. Sign baac liuz, the very next day, Prime Minister Israel zoux nyei, ninh mbuo njiec mingh wuov Iran, south of Iran, yiem wuov Lebanon wuov, mingh bomb ninh mbuo, weic zuqc Lebanon caux wuov Iran, ninh mbuo naaic doic nyei, ninh mbuo dengv doic nyei. Israel maaih deix mienh, maaih deix baeng zoux hlo yiem Israel, ninh mbuo maiv oix naaiv dingh nyei. They signed another 2-week ceasefire on Friday. My friends were texting each other, "Michael, the stock market's up." I'm like, "Don't believe it. Something's gonna happen. Israel does not want this to stop." What? There's still more bombing, okay? So, all right. Maaih deix meih mbuo maiv oix yie gorngv taux current event, liuz naaiv yie dingh aqv. Mv baac yiem wuov Jewish community naaic aqv, ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei lorqc, mv baac ninh mbuo maaih deix bieqc hnyouv nyei longx, loz-ngaengc waac naaic aqv, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei naaic gauh ganh nyungc deix. Liuz nor mv deix aqv, Tin-Hungh maiv haih yuoqc ninh mbuo mingh Yesu, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv daaih ngaengc. I can go on and on. Mv baac wuov, so yie dingh naaiv aqv. This very first one, yie oix show mbuo naaiv naaic se Yesu zuqc caux ninh mbuo hnangv nor nzaeng naaic aqv. Ninh mbuo maiv laengz zoux hnyouv mau daaih mangc gaax Tin-Hungh oix biux mengh bun ninh mbuo haaix nyungc. Ninh mbuo zoux hnyouv ngaengc daaih weic zuqc ninh mbuo sienx daaih, ninh mbuo duqv zuotc daaih nyei wuov naaic aqv. Ninh mbuo maiv laengz bungx guangc, fai ninh mbuo maiv laengz mangc gaax Yesu gorngv nyei waac naaic zien nyei fai maiv zien. Ninh mbuo maiv laengz nyei. Yie zuqc meih dorngc. Ok, yie uix lunx 10 lengh cin dauh, meih ni? It doesn't matter, you're still wrong. Ok. Buatc nyei saah? All right. Yie zunh nyei doz ih hnoi dingh ga'naaiv. The next time yie aengx borqv jienv mingh. So, I don't know. You guys want a moral to the sermon? Don't harden your heart. Sounds good. Okay. Laengz zingh oc. Until next time. Hello, hello. We almost done. Mbuo ziangx oc. Ih hnoi buoqc zaangc nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc, mbuo se daaih ziangx. Mv baac ndaangc zinh yie gorngv mbuo nyei church nyei bulletin nor, mbuo maaih ih hnoi fih jienv naaiv mbuo gorngv maaih special maaih naaic jeiv nyei oc. Gaax yie tov wuov mbuo bungx laangc guanh mbenc ziangx nor fai? Mbenc ziangx nor fai oc, bungx laangc guanh. Yie mbuo daaih diuh nzung gorngv yiem wuov 204 wuov oc. Mbuo 204 wuov mbuo haih baac nzung sou wuov. Muoz-doic gunv daaih muangx, naaiv singx nzung haih horpc hnyouv. Yie mbuo nyei da'nyeic diuh gorngv ih hnoi mbuo daaih, ih hnoi mbuo daaih juangc jienv jiu tong, mbuo benx, hoqc taux jiu tong aqv, mbuo benx wuov jiu-baang mienh fai mv benx jiu-baang mienh, mbuo yaac zuqc jiu tong nyei. Mbuo maaih benx mienh muoz, benx muoz-doic. Zien nor mbuo yiem mbuo nyei wuov loz-hnoi nyei jauv nor mbuo gorngv benx mbuo nyei mienh muoz nor benx wuov cien hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mv gunv mbuo daaih juangc dauh die horh, mbuo daaih benx wuov mienh muoz nzengc, mbuo daaih benx muoz-doic nzengc, mbuo daaih juangc die oc. Nor wuov, mbuo jiez gorn baaux. Muoz-doic gunv daaih muangx naaiv singx nzung haih horpc hnyouv. Naaiv nzung haih eix leiz bun yie hnyouv jangx Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung ei se gorngv taux Tin-Hungh, ceng Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Ceng Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Yietc zungv mienh njien-youh, Ziouv hnamv mbuo maaih dingc laaih. Dauh dauh fungx ziangh maengc, Ziouv Giduc zoux Njoux Ziouv. Naaiv jienv laaih bieiv zungv maiv winh ndaangc nzuonx. Zuonx dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Zuonx dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Muoz-doic, yie mbuox meih, maaih maiv mienh korv-lienh meih. Kungx maaih Tin-Hungh hnangv haih njoux mbuo dongh zuiz-mienh. Zanc-zanc oix zuqc bun Tin-Hungh zoux hungh. Sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Oix zuqc ceng Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo cing njien-youh. Giduc maaih hatc maaz bun Singx Lingh jiex orn hnyouv. Ziouv caux yie yiem, yie ziouc dorh ziex meih. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Mv diuh gorngv taux jiu tong. Jiu tong se gengh njongc jienv haic oc, mbuo jiu tong nyei jauv maah. Se gorngv mbuo mv maaih jiu tong nor, mbuo maaih haaix nyungc an jienv mbuo nyei hnyouv nor, za'gengh kouv gau. Mbuo mv duqv bungx cuotv fai mbuo mv duqv gorngv cuotv mbuox doic. Mbuo hietv jienv hnyouv nor, hitv deix ninh hnangv wuov, yunh mbiuz fai ninh haih mbiuz cuotv nor, bun mbuo kouv haic orqc. Ndau wuov yiem jienv hnyouv yaac kouv nyei. Jiu tong se hnangv gorngv mbuo maaih hmuangv doic oix zuqc jiu tong, mbuo mingh haaix zuqc mbuox ninh mbuo fai mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo mingh haaix mbuo zuqc mbuox doic, mv dungx mingh jienv doic mingh zoux daaih norm bun mbuo ziex nyungc nyei kuonx hnyouv aqv. Zinh ndaangc jiex daaih maaih ziangh hoc mbuo gengh hnangv nor zoux, gengh haiz ndau wuov kouv haic. Nor mbuo zuqc hoqc taux jiu tong nyei jauv. Ih hnoi mbuo daaih hoqc taux jiu tong, hoqc jiu tong hnoi-hnoi caux ganh hmuangv doic, caux gorx-youz yaac caux Ziouv Tin-Hungh. Jiu tong se yietc nyungc za'gengh jienv haic. Waac jiu tong naaiv gengh haih zoux duqv ndie, zorc hnyouv mun dongh mbuo maiv lamh kaux dorngh, gengh jienv zungv maiv dauh daaih caux jiu tong. Waac zoux ndie zorc hnyouv daaih nyuoz nyei baengc. Jiu tong se maaih hnyouv hnyouv cuotv nzengc, yiem mbuo hnyouv an gengh dongh zengc mbuo laanh. Ziepc zuoqv hnyouv maiv maaih haaix nyungc zuqc mingh. Gorngv cuotv daaih mbuo tov Tin-Hungh tengx mbenc. Oix mingh haaix jiu tong caux hmuangv doic, dongh jiex daaih mbuo gengh maiv maaih jiu tong. Zoux bun ganh yietc seix maiv maaih baengh orn. Zuqc jiu tong yiem naaiv jiex mingh wuov douc. Jiu tong se maaih la'nyauv beu cuotv nzengc, yiem mbuo hnyouv laanh gengh gorngv nzengc mbuo laanh. Ziepc zuoqv hnyouv maiv maaih haaix nyungc zuqc bingx. Gorngv cuotv daaih mbuo tov Tin-Hungh tengx mbenc. Oix mingh haaix jiu tong caux hmuangv doic, dongh jiex daaih mbuo gengh maiv maaih jiu tong. Zoux bun ganh yietc seix maiv maaih baengh orn. Zuqc jiu tong yiem naaiv jiex mingh wuov douc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor mbuo jangx jienv naaiv mingh. Ziouv, yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, yie mbuo aengx duqv caux Ziouv jiu tong yaac longc jienv nyei ih zanc, yie mbuo jangx taux wuov dauh naaiv, mbuo sai naaiv, Ziouv aac, ninh yaac guanh zuqc baengc taux norm jauv, taux ninh nyei maengc, kouv nyei Ziouv aac. Tov Ziouv korv-lienh nyei zingh en, caux ninh, zorc ninh, bun ninh zungv tengx duqv longx, aengx kungx yiem jiex daaih Ziouv aac, bun ninh nyei dongh mun muoz-doic naaiv njiec benx stroke fai jaan naaiv, jaan waaic, zoux bun ninh oix kouv maiv qaqv Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh, yaac zorc ninh orn ninh nyei oc Ziouv aac, caux jienv ninh nyei hmuangv doic, caux jienv ninh nyei auv-jueiv, Ziouv Tin-Hungh, liuz caux ninh dongh yiem Ziouv aac. Caux jienv yiem naaiv nyei muoz-doic, mv gunv haaix dauh maaih baengc fai maaih jangx-hoc guanh hnyouv, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh beu yietc zungv oc. Ziouv aac, maaih deix mv zeiz yiem naaiv nyei fai yiem biauv fai yiem naaiv nzung nyei, dongh ninh mbuo cingx zuqc nyei, mv gunv zorc buonv-sin nyei baengc, yiem nyei baengc, Ziouv Tin-Hungh, tov meih korv-lienh beu goux yietc zungv oc. Ninh mbuo laengz zingh dorh ziec kaux dongh yie mbuo yietc liuz ziangh tov dauh Tin-Hungh feix fuc yietc Ziouv meih yaac maiv goiv yienc haaix zanc meih yaac dongh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv dengx yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo kaux dauh Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv beu goux yaac orn hnyouv yietc zungv. Laengz zingh dorh ziec oc. Mbuo daux gaux dengv yie mbuo njang-laangc Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo ziangh dorngx aqv, mbuo longc nzengc mbuo naaiv nor, mbuo nzauh cuotv jiez sin daaih daux gaux liuz, tov Tin-Hungh beu jienv mbuo yietc zungv. Mbuo jangx duqv wuov, jang Michael fin-saeng gorngv taux nyei, jiex nyei jauv mbuo jangx zuqc dongh Ziouv Yesu ninh zuqc Saadaan nduov ninh yiem wuov Matv^taai Sou da'4 zaang wuov. Ninh yaac mv muangx Saadaan nyei gorngv-baeqc za'eix. Ninh gorngv, mienh mv zeiz kungx kaux nyanc hopv longx maengc mv baac zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Ninh taux naaiv Yo^han Sou da'6 zaang, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx cuotv qaqv lorz nyanc hopv, mv baac zuqc cuotv qaqv lorz ninh liuz, ninh nyanc hopv wuov bung, se mbuo nyei lingh wuonh wuov bung. Nor naaiv dongh mv deix i kang jauv naaiv, mbuo buatc wuov jienv nyei oc. Baamh gen nyei nyanc hopv, jang Michael fin-saeng duqv porv muonc nyei ziex nyungc daaih zaeqv laanh mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zuqc lorz, mv baac lingh wuonh bung nyanc hopv, bung duqv yietc liuz nyei maengc. Se leiz ndorm zinh nziouv muangx mbuo zuqc daux gaux, oc, Ging-Sou caux Ziouv jiu tong nitv fatv ninh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lingh wuonh bung yaac wangc siangx maaih jaav nyei. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic meih bun yie mbuo duqv ziangh hnangv naaiv juangc jienv fu-sux ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac taux setv mueiz nyei ziangh hoc yie mbuo oix nzuonx gorqv-mienh nyei dorngx aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh beu jienv meih nyei dorn meih sieqv, meih nyei naamh nyouz bieqc cuotv mingh daaih korv ziex, yiem haaix yaac caux mbuo dongh yiem, tengx mbuo nqaeqv jienv baamh gen nyungc-nyungc hmuangx orqv nyei jauv, dongh maiv zeiz yie mbuo wuov deix Ziouv Tin-Hungh mv duqv bun yie mbuo dorh daaih ziangh, mv baac dongh haih tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv maaih sienx fim, souv wuonv henv yiem meih Ziouv Tin-Hungh nyei buonc, bun yie mbuo jangx jienv. Mbuo laengz zingh oc Ziouv aac, mienh muoz-doic haaix dauh maaih zeqc naanc, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, sic dauh nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yaac tov meih tengx yie mbuo yietc zungv duqv hingh jiex nzengc oc. Laengz zingh yie mbuo guon ziangh hoc aac, naaiv daux gaux yiem Njoux Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Zungv baengh orn oc mienh muoz.